cerita pengalamannya ketika kemudian anak-anak kena batuk pilek ya. Sekarang musim hujan jadi kayaknya masih mudah sekali musimnya untuk kena batuk pilek. Apa yang kemudian dilakukan? Iya, Bu. Terima kasih Bu Eni. Saya akan sedikit bercerita tentang anak-anak ya, ketika menjaga kesehatan anak-anak ketika di rumah saja ini ya. Anak-anak ini umurnya yang gede itu mau 9 tahun, yang kecil mau 4 tahun. Nah, karena cuacanya seperti ini ya, jadi angin terus dingin gitu ya. Apalagi saya tinggalnya di daerah Dau, itu tingkat dinginnya itu lebih dingin daripada yang di bawah-bawah sini ya, di Ya daerah Dinoyo. di Pada saya area kota Malang Kota ya. Kalau yang di iya, di pinggiran, Malang. kalau di Iya, pinggiran di lebih daerah dingin. Dau dekat pegunungan jadi lebih dingin lagi ya. Ya, lebih dingin. Ya, anginnya juga kenceng karena depan rumah itu mepet bar Bu ya, barongan. Jadi anginnya kenceng banget. Oke, oke. Itu anak-anak itu kan, kalau anak-anak saya itu di sayur itu memang pilih-pilih ya. Kadang itu maunya, kalau mainnya cuma kelor, terus wortel, bayam gitu aja, kangkung gitu. Yang lainnya tuh suka di pinggir-pinggirin, nggak suka ya. Nah, kalau buah suka. Nah, biasanya itu kalau saya seringnya itu setiap bikin kue atau bikin cemilan itu mesti saya tambahkan kelor, kapsul kelor. Karena kalau minum kapsul itu anak-anak nggak begitu bisa. Sehingga saya biasa kalau bikin puding itu saya campur kapsul. Jadi pudingnya sudah mateng, sudah agak anget-anget itu saya tambahkan kapsulnya, saya aduk-aduk gitu. Terus saya taruh di cetakan. Nah itu mau kalau kayak gitu. Meskipun kadang agak protes, ini kok pudingnya ada ijo-ijonya, itu kok rasanya gitu, tapi dimakan. Nah hari-harinya seperti itu. Kadang saya bikin donat, bikin pizza, pokoknya yang bikin olahan di rumah terang bulan itu sih sering saya tambahkan kapsul kelor. Gitu. Itu yang pertama ketika saya menjaga kesehatan anak-anak. Ya hari-harinya seperti itu. Kalau misalkan ada batuk pilek gitu, nah itu biasanya saya tambahkan dengan minyak kayu putih. Ya, kapsul kelor itu, ya itu kadang bikin infusa. Kalau infusa biasanya saya kasih teh itu ya, sesuai anjuran Bu Eni itu ya, biar rasanya nggak ke kelor, jadi rasanya disenangi anak-anak, anget-anget gitu, saya kasih teh gitu, biar saya kasih gula kadang madu, kadang gula sesuai permintaan anak-anak saya. Kalau mintanya nggak mau madu gitu, saya kasih madu, nggak mau minum. Jadi kadang saya kasih gula sedikit, kadang madu, ya terserah mintanya anak seperti apa. Nah itu biasanya saya kasih itu anget-anget. Sehari sekali aja, soalnya maksa banget kalau itu biasanya. Nah terus ditambah Jadi yang sama, di infusa daun kelor. Daun kelor di iya, infusa, kemudian daun pada saat masih panas dicelupkan teh melati misalnya gitu ya. ya Oke, ya. melati gitu misalnya. Nah itu, itu biasanya itu malam-malam atau pagi, pokoknya agak mereka pengen minta minum yang anget-anget gitu, biasanya saya bikinkan itu. Terus saya tambahkan kalau ini apa? Kalau sudah batuk lumayan, saya kasih itu minyak kayu putih itu. Ya, minyak kayu putih saya balukan depan, belakang. Terus kadang di lidahnya kalau satu tetes, satu pil gitu, satu tetes saja gitu. Ya. Nah itu enak katanya, tenggorokannya sudah nggak gatel atau gimana gitu. Terus itu madu ya, kalau ada madu, kalau nggak mau madu ya nggak ada, kalau ada madu saya kasih sehari 1 sendok gitu. Terus kalau pas batuk, kalau ada demam-demamnya gitu, agak anget-anget gitu, saya kasih VCO juga. Jadi yang kecil itu karena si kecil yang 4 tahun ini suka obat-obatan ya. Jadi kalau saya minum apa-apa itu mesti pengen nyoba. Jadi saya tambahkan itu tadi, saya tambahkan VCO 1 sendok sehari, separuh nggak sampai 1 sendok biasanya. Separuh sendok, terus tajinnya saya sendoki nggak di gelas, tapi itu biasanya. Gitu sih Bu. Jadi alhamdulillah batuknya ya lumayan reda. Ya lumayan reda. Terus Butuh waktu makannya berapa juga lama? banyak alhamdulillah. Boleh disampaikan Eh misalnya demamnya itu berapa lama? Kalau anget gitu ya, anget agak demam Setelah anget gitu ya biasanya setelah kemudian dirawat oleh buat ibu seperti tadi, maka butuh berapa lama untuk reda?
Alhamdulillah 2 hari sudah mulai reda, Bu. Kalau demamnya sudah enggak kayak sebelumnya lah, sudah mulai ada sedikit penurunan gitu. Ya. Dan Jadi, ketika itu anak sudah mulai aktif lagi ya, sudah ya reda sudah mulai demamnya aktif. dan mulai aktif lagi. Oke. Ya, cuman batuknya ya masih ada, pileknya ada, cuman enggak yang pengen tiduran terus lemes gitu enggak. Jadi alhamdulillah sudah mulai aktif. Itu. Jadi, biasanya saya kasih makan yang banyak juga. Ya, iya, Gitu iya, ya, benar-benar. Iya, Iya, karena anak-anak ini kalau yang kapsul-kapsul itu belum begitu bisa minum kapsul, sehingga kalau saya di rumah gitu caranya saya masukkan apa gitu atau saya campur atau biasanya juga coklat kelor ya. Coklat iya, kelor iya, kalau misalnya ini anak-anak suka yang dibikin coklat atau yang putih itu ya, yang pakai coklat putih atau pakai yang coklat itu. Ya itu sehari sekali. iya, iya. Alhamdulillah lumayan. Alhamdulillah. Ya. Ya.